Nisenggipa knatimsengba sakantikon changsatai da·al salni skanggipa koborrangna rimchaksoa. Salni bakko an·ching aditaming koborrangni gimin knenba ma·sina skana gita man·gen. Na·simang koborrangko namnikgenchim ong·ode salantion channel-ko visit ka·enba pringantam ia channel-on. Agrasari dingtang dingtang koborrangko knasona gita man·gen. Da·al salni skanggipa kobolni gimin niatgenchim ong·odean bilongen namgipa good news-ko na·simangna on·atenga. Daken re·baenggipa June-ni 7 tarik 2024-onide a·bachenge 70%-ni gita an·chingni mobile-ni recharge-rang damrang barignok inenba da·alo koborrangko knasona gita man·enga. Indake na·simang chanchinaba donga, ia recharge-rangkora sawa bariatenga inenba ia recharge-ko da·alo an·chingni Meghalaya government-an bariatengjok. Maina ua recharge-rang aditan dam komiani gimin uamang da·alo 17%-ni gita bariatenga. 17%-ni agangenchim ong·ode, na·a 200-niko recharge ka·genchim ong·ode, beben 199 dakgipa da·o donga, uko ka·genchim ong·oba na·a da·ode 234-rangni gita ong·angskagnok. Aro 149 dakgipako ka·genchim ong·oba na·a 160-rango man·jawajok, haida 170, 80-rang gamna gita nanggnok. Uni gisepo na·simang da·alon bilsisana recharge-rangko ka·e donna gita man·gen. Daken re·baenggipa June-ni 7 tarikonide an·chingni mobile-ni recharge-rang aro data-rang barignok inenba koborrangko knasona gita man·enga. Na·simang ka·na gita sikgenchim ong·ode da·oan bilsi gimikna recharge-rangko ka·e donna gita man·gen. Daken da·oni damni gimin niatgenchim ong·ode bilsi gimikna 2000-rangni gitan man·chakaigen. Uni gimin na·simang da·o ka·genchim ong·ode na·simangna nambatgipa chance ong·a. Daken re·baenggipa June-ni 7 tarikonide ian 17%-ni gita an·chingni mobile recharge barignok. An·ching minggipin kobolna re·baskana. Minggipin kobolni gimin niatgenchim ong·ode, ian South West Garo Hills-ni jean Bangdapara songoni saksa pante aro me·apa dambe saksa gimaenga inenba koborrangko knasona gita man·a. Kobor an·chingbarangna uiataniba parakatani gitade ian saksa me·apa dambeni bimingkon Jerosing D Sangma inenba mingachim aro iano panteni bimingkode ianon Lichan D Sangma inenba mingachim. Indaken uamang batanggimin March-ni 31 tarikonin nokoni Maruti car-o ong·onangachim. Indaken da·ona kingkingba nokona sokbapilkuja inenba koborrangko knasona gita man·enga. Ian bilongen aiao inmanpilgipa kobol. Indaken uni pagipani kobolona uiataniba parakatani gitade ua mande sakgniko na·simang banoba nikgenchim ong·ode, na·simang screen-o contact number on·gipana call ka·enba uiatpachina inenba da·alo kobor an·chingbarangna janapataniko dakangska. Kobolni gimin niatgenchim ong·ode mande sakgnini kosako police station-rangoba uamang re·angenba missing report-rangko on·aha. Indaken uamangba nikna gita man·kujaenga inenba koborrangko parakata. Ian bilongen aiao inmanpilgipa aro dukni kobolko South West Garo Hills-ni Bangdapara songoniko da·alo knasona gita man·enga. Indaken uni pagipa an·tangni depantena bilongen suk ong·jaenba bang·a manderangko social media-ni through uiataniko dakenga aro kobor an·chingbarangna uiataniba parakataniko dakenga. Indaken na·simang banoba nikgenchim ong·ode, uni pagipana na·simang screen-o contact number nikenggipana call ka·enba uiatpachina. Na·simang uni saoba tangka paisarangko kamaina sikengnaba donga, inioba maming chol amnakjaengnaba donga. Uni gimin na·simangna nambegipa app-ko ra·baa, je app-ni bimungan 3 app ong·a. Indaken na·simang iano aditan tangka paisarangko kamaina gita man·gen. Na·simang skanggipa changna iano phone number OTP gapatenba register ka·genchim ong·ode, na·simangna 2000-ko free on·gen. 2000-ko spin ka·e man·gipako na·simang ia app-o business ka·na gita man·gen ba ka·jagenchim ong·oba na·simang ia app-oniko na·simangni bank account-ona withdraw ka·emna ra·na gita man·gen. Aro na·simang iano refer ka·eba kamaina gita man·gen, beben anga an·tangba da·alo iano share ka·mangmange ba ripetskana refer ka·mangmange 19,000 tangkarangko indin noko donge man·angaha. Na·simangba indake kamaina gita man·gen. Aro iano lottery-ba donga, da·alo iPhone donga, Android phone donga, bike donga, ba tangka paisanaba na·simang lottery-ko ra·na gita man·gen. Ba ia lottery ra·giparang nagenchim ong·ode tangka paisa ong·genchim ong·ode na·simangni Google Pay-na cash on·gen. Indake na·simangna iano jekon maiba nikengachim iPhone, bike nikachim ua nagenchim ong·ode na·simangni address gapatani ja·mano na·simangni nokonan deliver ka·emna on·gen. Bilongen namgipa app ong·a, na·simang jakkalna gita sikgenchim ong·ode link-ko description box-o man·jok, re·emna download ka·emna jakkalpachina. Minggipin kobolni gimin knangskana, indaken da·alo Madhya Pradesh-oniko koborrangko knasona gita man·enga. Indaken Madhya Pradesh-ni damsa biapo an·tangni manitangko jean uni segipani manigipako da·alo me·chik sakgni dokchichienba siajok inenba koborrangko knasona gita man·enga. Koborrangni gimin niatgenchim ong·ode ian depante sakgnini ma·gipa, jean uni depante sakgnini jikgipa sakgni ua manigipako dokchichienba siataha. Ia kobolni gimin niatgenchim ong·ode bilongen aiao inmanpilgipa kobol aro uni ma·gipa jean ua me·asa sakgnini ma·gipako doke dongengon da·alo uni jikgiparangni dokon Batesa beng·e ra·ani pal, ua depante sakgniba batesa an·tangni ma·gipako dokani gimin uamang ka·dingsteke kusi ong·e rangroa, nagen ja·manode ua ma·gipara sijolangjok inenba koborangko knasona gita man·enga. Ian bilongen aioman pil·gipa, nagen an·tangko batgipa chiatgipako nagen dokchichie dokpetpete roengon an·tangni depanterangan ba an·tangni bi·sarangan ua ma·gipako nie dongaia, mamingba dakja aro uko beng·e ra·ja. Nagen uko sijolpile dokaona sokangpila. Ia kobor bilongen aioman pil·gipa kobor ong·a. Na·simang maiko chanchia, na·simang comment section-o comment ka·pachina. Nagen an·tangni ma·giparangkon da·ode, nagen an·tangni jikgiparangko rimbaenba, uni kosako adita namgija kamrangko ka·enba, nagen dokchichie roenba siatanirangko knasona gita man·enga. Ia a·sel obostani gimin niatgenchimode uamangni nokdango saksa depanteni jikgipako manigipa namnikachim, nagen ua saksa depanteni jikgipakora manigipara on·tisa namnik kal·jachim. Uni giseposa aditan halarang dal·angaha, nagen ja·manode hala dal·enba uni manitanggipakon ia sakgni me·chikrangara dokchichenba bako dokpetangenba siatrangjok inenba da·alo kobolo segatataniko knasona gita man·enga. An·chingni koborangde iano matchota, nisoenggipa sakantikon mitela, na·simang ia pringni bako kan·dikbegipa kobolko chakchike knasoanina, nagen an·tamni bako an·ching adita ming agasani koborangni gimin knenba ma·sirang skana gita man·gen. Nagen nisoenggipa sakantikon mitelbea, A·chik a·song tangpangchina.